Kardom, pini Karbi Production channel ahin pen nelitum birta arjupon thulong-et-lo. Nanglitum aphan nangthan pachini thuji lapen nanglitum ta nanglangdun pen nanglangdun tha, nangchepachinidun tha. Kardom. Nelitum pini Karbi Production pu channel along nelitum kethan nangji alamthe ke lapu henlo, bichi amen do, soni do. Ta bichi pu ta do, bikron pu ta do. Bichi pulone ahok, bikron pulone ahok. Lasi nanglitum aphan nangpachini alamthe ke lahenlo. Tame ili hako ahut kehang ke bichi pusi hang. Ta bichi pu hanglo, non pirthe kangtang ke ili ako nang-orta belek nanglar thulilo, bikron pusi hanglelo. Lasi duita dokoklo ta. Pu abang bichi lo, pu abang bikron. La bikron pen bichi abang chetontedetlo. Kolo abang le ahok. Sitame nit ke bichi pusi amen binong. Tame bichi pu amen lo, atomo lo, hako ahut, hako pirthe kangduk ahut atomo nangmanlo latum. Tame bichi abang ke arloso lo, kove abang pinso lo. Ta bichi pen kove latum aneng chedok, aneng chehanglo, bichi kove chelangloklo. Tame bichi pen kove along, yang atum along aneng kachehangdun abang ke bikron abang aneng chehangdunlo. Tame bichi pen kove banghini aneng chedokpik chelangloklo. Chelanglok pen hala bikron pu abang ke aneng hangdun pen longdundedetlo. Aneng ke-oi ha inglong katphitlo. Inglong katphit pen ili Karbi atum pu thupo, halaso amen abang ke okso pusi pu dak. Okso. Chikron aphansi okso lo. Ha inglong katphit aphansi la bichi pen kove along aneng, mane bichi, kove along aneng kedokdun pen longledet apotsi hala bikron abang ke ha inglong katphitlo, ili Karbi atum abang thulo okso. Lasi hako ahut pirthe kangduk ke ahut ke atomo ke lahenlo. Non kove pen bichi abang ke non pinangso lo, to non ili Karbi atum, Karbi aso atum, Karbi aso atum te kove kecho ta, kove isivet chovong ta aning samse, ma bichi pakvet chovong ta aning samse, ma saini ayar swe hibat chonglek bat ta aning samse. Lasi saini dokok. Lasi saini abang ke nangthan thupo, non bichi lapen kove atum pinangso chelanglok pen halaso ahut aso dolo, aso sopinso nangmanlo. Halaso ahut aso abang ke saini lo tang. Saini lo, lasi non abang ke kove cholo pu tangke bichi kove saini ri nangkok. Lasi Karbi alam, la Karbi ili, Karbi pen kaningje ningje abang ke amen binong ke bichi henlo. Elam chepavir nangne. Lasi ili Karbi atum elam chepavir nangne, bichi pusi ahokpetlo. Lasi pini Karbi Production ahin pen ke nelitum lamthe lapen ahok ili Karbi alamthe arnam long pen lapen nangthan nangchepachinilo. Lasi pini ili Karbi dak nelitum Karbi Production channel ahin pen next kevangji a-video along nanglitum nangthekpon long thu la lapen nanglitum langdet pen like, subscribe, comment, share tha. Lasi neli ahin pen lamthe kangton, kardom.